nangji apor ave, lite terai koma o, ke pini nang neli klem kle, te keklemji abang, keklemji abang na. Kesangji apor ave, lite terai koma o, ke pini nang neli klem kle, te keklemji abang na, keklemji abang na ave. Kangthum boleng apor, ke kachesong pen kapalang, solang do kaya ta do nangji ke asang. Kangthum boleng apor, ke kachesong pen kapalang, solang do kaya ta do nangji bote asang. Si bang non sari so do-an, to akli mang parki do-an. Si bang non sari so do-an, to akli mang parki do-an. Phusar phisar kedo-an, ke boleng apor mena. Solang do akaya jom, ta reng do reng ni padona, reng do reng ni padona. Kesangji apor ave, lite terai koma o, ke pini nang neli klem kle, te keklemji abang ave, keklemji abang ave. Karlip kachelong dam de, lola te terai koma ove. Pini nang neli klem kle, te te terai komang kona. Karlip kachelong dam de, lola te terai koma ove. Pini nang neli klem kle, te te terai komang kona. Si bang non sari so do-an, to akli mang parki do-an. Si bang non sari so do-an, to akli mang parki do-an. Phusar phisar kedo-an, ke boleng apor mena. Solang do akaya jom, reng do reng ni padona, reng do reng ni padona. Kesangji apor ave, lite terai koma o, ke pini nang neli klem kle, te keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, lite terai koma o, ke pini nang neli klem kle, te keklemji abang ave, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Seta isi aron do, seta kachardak chotlo. Pini dak do-an kadokave dak kachesong along kacherap rok kelo. Amethina ajakong dak pini lang imu mu pangbarsi, paking rot si ketum dak pini. Tanu papan. Labang tovar di mesi, hala kachari yang hoilo kami atum kami. Anin kami atum lapen ilitum, kachesong labangso arti. Itum astir besi la akimi alam pina bang si dohon lapen. Lake satu aja kecil saya kapodon. Lasi, ini dah, kata mana? Jual pun. Ini kata mana itu, ini kata mana? Mana bang dia, hokpet ke, hokpet ke, hokpet ke, hokpet ke, harga kachingvai lo, kopisi kachingvai ma. Kopisi kachingvai ma lake di. Lasi di than tipo. Harga kachingvai ya, bueno. Hamphang angsong kedo-an, juta angsong, lamen angsong, lucharli angsong, anparta, ratari angsong kedo-an, asitin angsong pen tame ningje dun thiplo, eviction ke lake klem vek nangji pusi ningje thiplo. Haladak, lapen MLA abarim, mane CEM abarim, lapen komatne bidi sore kangso atum pin mang kongsen. Abang putin, abang putin ta eviction abang ke lake klem vek nangji pusi ningje thip hangyanglo. Lasonsi dak pini kachingvai along pen alam pele klai abang ke pini mai ahem puke, ake hai Tuliram Ronghang, alangli mai chipai ahem puponlo, lapen kadokave aphan lam paningje aphi, alangli ahin pen pangdaklo, eviction mate katharli a-notice ke penap pensi pipo pusi pujatlo. Lahenlo. Resolution puthot ke itum kadokave pu chingrum pu chingvai pu itum kopilo cheparai ke. Laphansi resolution pulo kacheparai alam. Pini kacheparai alam ketokpon ke lahenlo. Penap pen eviction notice matangte katharli alo ke penap pensi kipi pangchengpo, penap pensi kijetpo. Lapen SOP pulang Standard Operating Procedure. Lake hala kosonson si ketharli nangji ma pu angdeng angdeng laso aron doji, guidelines doji. Laso guidelines ta selampo anparke angdeng angdeng si tharli ponpo. Laso procedure mate la guidelines ateng, la kethan mek ateng si hala la ketharli asai angdeng ke dengponji. Lasi itum kachini nangji ma lahelo. Kedamtang katharli pulotangte ban ahem arit. Haladak dot, ason pakka hem mate ingchin arlong teti kiba hem lo si haladak pharo nerkep dak do. Lasi lahai ke pharo nerkep dak do. Kadokave amuluk ke 10,000. Haladak PGR, VGR agare kedo ke 10,000, lapen don adon ke 2,000 lekai do. Don 2,000 angkong pen 1,000 sose, 1,000 lele chot. 1,000 lele chot abang ke lake pakka hem mate ingchin arlong kangsi kali kiba hem si mandet do. Lasi haladak katharli nangji pulotangte, haladak police a-force, aphu ke-er atum ajakong pen hadak cherap rinsi dak tharli nangji. Lapen kedamtang katharli asai angdeng along langdamlo pulotangte, konane don pharo, konane don pharo hini katharli along ta chedamdet. Dak Langkaijan along ta katharli ahut ke nangchedamdetlo kedi. Dak ta theklong hurlo. Lasi non ilitum kamatha nangji abang ke dak pini kacheparai ateng abang ke katharli asai angdeng ke lake dovekpo, klemvekpo. Nelitum ta chingvaidun longveklo, arjudun longveklo. Lapen kacheparai alamthe ta arjudun longveklo, theklongveklo, lake klardaklo. Non ilitum ning kachibi nangji abang lahelo, mo katharli asai angdeng ahut non kopuson ma ilitum karjap, lason thotsi arjap nangji. Lason thotsi arjap nangji, hala police army atum aphan ta, bang nangkatengkheng mat nangkapduk abang kachokchelo kedi. Chokchelo. Lasi katharli asai angdeng ahut ke ilitum ta arjap dun-et nangji. Jongsi kadokave ta dak arjap dun kluk hailo, itum kithi kereng aphan chepherelo putangte kehaiheji alam masi avelo lake. Lalo, la Lasi pini non ason son itum ining isi ingthin isi kedo apotsi pini ta lapuson kacheparai unlo. Lasi halabangso arni ta ilitum lapuson thot klem un nangpo. Lalo. Lapen adun tuan abangke non abangke ining arlo alam. Don atum rong atum kehai ke cheparo kanangne. Dei, kehai ke itum cheparo kanangne. Kehailo pulo tangte haivet nangpo, itum akehai along abangke bang ta aning nang arongdun nangji. Jongsi itum cheparo karonglo pulo tangte lake bang itum akehai along aning nang arongdundelo. Bang nanglo selerong pulo lake. Lasi mo lapulo, komane aphan go back, komane aphan kapinrem abangke itum klem nangjilo. Lasi pini itum kehang kesar lang nangji abangke Karbi Anglong long live, Karbi atum kachingrum abangke pehai nang, Karbi atum pehai nang, lahai si itum hang nangpo. Seta bangchok akhei aphan itum pinrem pon nangne, kehai cheparo kanangne. Itum hai ta haivet nang, kadokave aphan ta aning pangsamjin pen itum chepahai nang. Kali ba kalang dei. Lalo lasi, pini pen anpar abangke Karbi Anglong arlo, non itum akhei kejoklo pu kalilang. Ladak tharle ponlo amat haidetlo pu kalilang. Seta itum akhei kejokji aphan kechengsi akengkam kachejor abangke itum haidetlo. Labangsi itum ningsi pinangpo. Jongsi kechengsi akengkam kachejor itum haidetlo pulo tangte, lapen anpar abangke kengkam ko-an ma kedam ta itum ning theklong pensi itum damponpo. Lahelo. Lasi neli kethanji ethe dolang, haladak katharle asai angdeng dengponpo, lapen labangso katharle asai angdeng along, halabangso arong along, Dikreng dak Karbi arong erong do, Karbi arong erong do, Dikreng, Dikreng lo, Dikreng, Dikreng na kalanglo, Dikreng na kalanglo, Dikreng na si kalanglo. Lasi dak Supreme Court order ateng pusi pulo, Supreme Court order ateng pulo tangte haladak ST lapen SC, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe atum aphan abangke dak katharle along pen pajokponji arong do pusi pini dak paklangponlo. Te Karbi, la Karbi arong, hala Karbi arong do la ST tribe atum arong do hadak abangke lake pajokpon longpo. Lapen akaprek abangke katharle aphan dengponpo. Lahelo. Lasi haladak PGR, VGR along kaprek kaprek. Non abangke dak Dongkamukam Revenue Circle, laso angkang a-PGR aphansi non kejongdam chotlang. Ladak aphansi pini kechesong chotlang. Lapuson thot PGR, VGR along leke along kaprek kaprek kedolang. Haladak aphan ta itum chesong nanglang. Seta itum amut ki kupangrum ra burlo puta itum klemdam un'edetji. Lasi akengkam ta itum kachejor ta, chejor ta, chejor ta nang. Ephong kengkam kachejor abangke, akengkam tin abang itum chedang pon-e, mermer kam ke lo putang ke lake danglak pon un'edet lake. Lasi non abangke PGR, VGR along le along kaprek dolang seta itum akachesong ke dak Phelangpi Kheroni a-PGR, VGR aphan kachesong apot, dak aphansi non abangke pachunpo, la aphansi pini ke chingvai pon chotlo. Lahelo ladak alam ke. Si don atum rat atum, pini kachingvai along neli klone kiriplo. Pini kachingvai alamthe ke lahelo, nang-arjudun peme non. Song do-an kethek kere, intellectual atum kedo-an setame, abangphutin, asongtin setame, eviction mate katharle asai ke klemvek nangji pusi puthiplo, lason thotsi pini amei along cheparailo. Eviction a-notice, alo abangke penap pensi piphitpo lapen SOP, Standard Operating Procedure, laso keklem kedam angdeng angdeng aron abangke kapinchongji penap penlo. Lahelo, ladak alam kardom.